Зынгсирвӕзтытимӕ баст барадхӕлдтытӕ чи иртасы, уыцы специалисттӕ Цӕгат Ирыстоны бабӕрӕг кодтой 130 куыстуатӕй фылдӕр. Аиппытӕ ссардтой базарадон центртӕ Арктика ӕмӕ Глобус-ы, ирхӕфсӕн центртӕ Остров Сокровищ, Радуга ӕмӕ Риойы. Цыбыр рӕстӕгмӕ дзы ӕппӕт аиппытӕ куы нӕ аиуварс кӕной, уӕд сӕ сӕхгӕндзысты. Цавӕр зӕрдӕхсаинаг объекттӕ ма ис Дзӕуджыхъӕуы, уый зонынц не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Ныр цалдӕр боны базарадон центр «Глобус» алыварс никӕй фендзынӕ. Цӕуыннӕ? Уымӕн ис хуымӕтӕг дзуапп. Адӕмы ӕдасдзинадыл хъуыдыгӕнгӕйӕ, прокуратурӕйы уынаффӕмӕ гӕсгӕ цыппӕрӕм бон центр ӕхгӕд у. Нӕ республикӕйы сӕрмагонд ведомствӕтӕ бӕрӕг кӕнынц, адӕм бирӕ кӕм вӕййы, ахӕм объекттӕ. Ӕдӕппӕтӕй бабӕрӕг кӕндзысты 105 бынаты. Пъланмӕ гӕсгӕ не сты. Ныридӕгӕн специалисттӕ цы хатдзӕгтӕ скодтой, уыдонмӕ гӕсгӕ аиппытӕ се ппӕты дӕр ис. Уый аххосӕй гӕнӕн ис ӕмӕ 25 куыстуаты сӕхгӕндзысты. Зынгсирвӕзтты ӕдасдзинад сбӕрӕг кӕныны мадзӕлттӕ прокуратурӕйы кусджытӕ арӕх расидынц, ӕххӕст та сӕ фӕкӕны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад. По тем объектам, на которых Ӕппӕтӕй фылдӕр барадхӕлдтӕ кӕм ссардтам, ома адӕймаджы царды ӕнӕниздзинадӕн фылдӕр тӕссаг кӕм у, уыцы куыстуӕтты тыххӕй ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ тӕрхондонмӕ арвыстам ӕмӕ сӕ ракуырдтам, цӕмӕй цалынмӕ уавӕр не сраст кӕной, уӕдмӕ сын кусын бар ма дӕттой. Кемеровойы цы фыдбылыз ӕрцыд, ууыл бирӕ фыстой ӕмӕ дзырдтой. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин та фӕбӕрӕг кодта, бирӕ куыстуӕтты зынгсирвӕзтытӕй хъахъхъӕныны системӕтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй не сты. Сӕ фылдӕр сты зӕронд ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Зынгсирвӕзтӕн та бирӕ нӕ хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ объект бахъахъхъӕнынӕн фӕагурынц ӕмӕ спайда кӕнынц алыхуызон фӕрӕзтӕй. Наиболее эффективными вообще считаются системы автоматического. Ӕппӕты хуыздӕртыл нымад сты автоматикон зынгхуыссӕнгӕнӕн системӕтӕ. Уыдон арт бӕстыхайыл апарахат кӕнын нӕ бауадзынц. Гӕнӕн ис ӕмӕ зынгхуыссӕнгӕнӕн службӕйы ӕххуыс мауал бахъӕуа. Фӕлӕ хъуыддаг хуымӕтӕг нӕу, ӕрмӕст ӕй иуырдыгӕй ӕвзарын рӕдыд у. Канд адӕмы ӕдасдзинадыл ныхас нӕ цӕуы, къаддӕр не сты экономикон фарстатӕ дӕр. Уавӕр зонгӕйӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг куыстуӕтты ӕмӕ дзуапдӕттӕг органты минӕвӕрттимӕ сарӕзта ӕмбырд. Фембӕлды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй амалхъом адӕм уавӕр ӕмӕ сӕ рӕдыд ӕмбарынц ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдтой аиппытӕ аиуварс кӕнынӕй. Уыцы хъуыддагыл цыбыр рӕстӕгмӕ бакуыста сӕйраг универсалон дукани. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй базарадон объекттӕ иууылдӕр куы сӕхгӕной, уӕд уый нӕ республикӕйы экономикӕйыл хорзырдӕм нӕ фӕзындзӕн. Уымӕ гӕсгӕ бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ эксперттӕ архайынц фарста алыг кӕнынӕн ӕндӕр гӕнӕнтӕ ссарыныл. Мы предложили создать общественный Бахастам хъӕппӕрис ӕхсӕнадон къамис саразынӕн, сфидар дзы кодтам парламенты депутатты, хицауады уӕнгты, министрады ӕмӕ бӕрнон ведомствоты разамонджыты. Уый та уый тыххӕй, цӕмӕй уавӕрмӕ лыстӕг ӕркӕсой, барадхӕлдтӕ сраст кӕныны куыст куыд цӕуы, уымӕ сӕ хъус дарой, цӕмӕй дарддӕр кусой ӕмӕ адӕм дӕр ма тыхсой. все необходимые. Амалхъом адӕм сӕхимӕ ныхасы бар райсынмӕ не сразы сты. Куыд загътой, афтӕмӕй барадхӕлдтытӕ кӕй раст кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ тынг ӕнӕвдӕлон сты. Фӕлӕ ис иу сӕйраг фарста – уавӕр зонгӕйӕ аиппытӕ аиуварс кӕныныл раздӕр цӕуыннӕ бакуыстой, уый ничи зоны. Брытъиаты Феликс, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.